الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorídde onorá beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onorá beggúnoré bála rakók. Uggúa muhtaram báiye ekkán bicí ahám sual goijjé, jazahullahu ta'ala khaira. Muhtaram báiye sual óiye dé, zodi zamaiye nizor bouwóttun dud hái félaiye dé óile, cóitani gorar mazé, larasarar mazé adíkka zodi bouwóttu zodi nizor zamair galor mazé dud góli giyé goi dé óile, bou íba ki zamai íballa háram ói zaibói goi, náki háram noóibo? Yián sual goijjé. Toi añí muhtaram báiyor sualor juwab loiyóre házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiine keram, córiyotor mazé maa ókkole nizor fuaindóre dud hábaibó dé ful 2 bosór. Dolil óiye dé Kurane Kerimor Suratul Bakarar 223 lombor ayat, 233 lombor ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Allah hoiyé dé, maa ókkole nizor fuaindóre furafuri 2 bosór dud hábaibó dé. Tóile ayat ibár mazé aulad hoódde héçe morot fuain ókkol yó asé, maiyafuain ókkol yó asé. Morot fuain óile ók goi, maiyafuain óile ók goi, maa ókkole nizor fuaindóre dud hábaibó dé ful 2 bosór. 2 bosórottú aró bicí noó. Ehón kessú maincé hoóde, maiyafuaindóre bóle 2.5 bosór hába foré, morot fuaindóre bóle 2 bosór. Maiyafuaindóre 2.5 bosór dud hába foré, morot fuaindóre 2 bosór foré dé yían golot. Morot fuain ók goi, maiyafuain ók goi. Ayat ibáttu sáf gorí buzá giyé dé, maa ókkole dud hábaibó dé ful 2 bosór, 2 bosórottú aró bicí noó. Leháza ayat ibáttu añára buzí faillám dé, maa ókkole fuaindóre dud hábaibar thaim óiye dé furafuri 2 bosór. Leháza honó uggúa fuaye óiye dé yíanttú zodi 2 bosór furadde eçé bútore honó uggúa maiyafuattú dud háiye dé óile, tohón fua íba dud háiye dé híya uggúar fua ói zaibói goi. Uggúa fuaye uggúa maiyafuattún fua íba óiye dé yíanttú lóti 2 bosóror bútore ki háiye, dud háiye dé óile, ze maiyafuattú fua íbaye dud háiye, maiyafua íbar fua íba dudú fua ói zaibói goi. Cúddor fuaindór moto ói zaibói goi. Tóile 2 bosórottú aró bicí óiye dé maincé honó uggúa maiyafuattú dud háiye dé óile, íba maiyafua íbar dudú fua noóibo, maiyafua íba fua íbar dudú maa noóibo. Leháza, ehón zamai hoódde híba 2 bosórottú aró bicí boc óiye dé manúic. Zamai hotí íba noóileyo 20 bosór, 25 bosór eddúr óibo. Tóile zamai hoódde íba 2 bosórottú aró bicí óiye dé manúic. Leháza, zamaiye nizor bouwóttun zani fúni dud háile hók, ótoba adíkka larar mazé, adíkka galor mazé góille dé óile hók, zamaiye bouwóttu dud hái félaiye dé óile, bou íba zamai íballa, zamai íba bou íballa háram noóibo. Ítara dunúzon zamai bou táibo, ítara dunúzon zamai bou boniyóre zindigi gorí faribó, honó dóronor mana nái. Kintu aññí hoiyúm dé, endila honó hálotor mazé nizor bouwóttun zamair galor mazé dud nogóle fán goríba. Añára ekká sinta gorí sai, maiyafuaindóttu dud aiyé dé fua uggúa ói baade, fua óibar age dud nuaiyé. Buzá foribó dé, Allah taalaye ziín maiyafuaindór sínar mazé dud diyé, iín fuaindóre hábaibolla, iín zamairé hábaibolla noó. Ítalla añára córiyotor mazé nizor bouwór loi rong mackari gorá, nizor bouwór loiyóre faida hásil gorá jayez asé bóli, añára eénde báñgori héçe gal laga diyóre íintu tani hái felaiyúm, eén noó. Hotá buzá giyé né diya, íin fuaindólla, íin fuaindó háibo dé, fuaindór bafe noó. Acá gorí eddúr loi añára beggúne sáf gorí buzí faijjí. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.